Yay! Happy birthday! Kani, Kajuna. Yay! Thank you Nalutang na very do. much. Ate May, salamat. April, sige na yung Ako na po. Nanay pag-isay. Ate, The instant dishwasher. Instant Matic. Happy New Year. Ako ano hindi ha? Merry Christmas. Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year din ha! Hoy, kami naman nagpalit sa kuan sa pan. Naabot kaming diversion. Hugas. Hello May, Merry Christmas 2025. O di ba May? Sharing is caring. Thank you kayo sa blessings May. We have cash gifts from you. Also for Nia, cash gift coming from you. So, dapat itong mga pang New Year po din mo may kaya mo mantipiron. Ang katunga sa lata para pa Pasko. Ang katunga sa lata para po sa New Year. So, thank you so much. Sir Crush kang nadawa. Thank you Ate May sa pamasko. Namin nga rin sa imong house. With Ina and Uding, with the baby girl. Thank you Ate May. Merry Salamat. Christmas, John and Nika, and also to Harold. God Merry bless. Christmas. Thank you so much. Hello May, Merry Christmas 2025. O di ba May? Sharing is caring. Thank you kayo sa blessings May. We have cash gifts from you. Also for Nia, cash gift coming from you. So dapat itong mga pang New Year po din mo may kaya mo mantipiron. Ang katunga sa lata para pa Pasko. Ang katunga sa lata para po sa New Year. So, thank you so much. Sir Crush kang nadawa. Thank you Ate May sa pamasko. Namin nga rin sa imong house. With Ina and Uding, with the baby girl. Thank you Ate May. Merry Salamat. Christmas, John and Nika, and also to Harold. God Merry bless. Christmas. Thank you so much. Mulipin na siya na